Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Unammineq naligiiffioqisoq B-67-ip tungujortunik kiatillip aamma Nagdlunguarmiut qorsorpaluttunik kiatillit unamminerat maanna aallarteqqippoq. Muminnermi tamarmik ataaseraarput. Tassalu mumittoqaraangat unioqqutitsinerit kisinneqartut tamarmik nungusarneqartarput aallaqqaataaniillu kisitsineq aallartilluni. Muminnissaq sioqqullugu tamarmik tallimariarlutik unioqqutitsimmata pissanganarsileraluarpoq. Straffemik tamanna kinguneqassasoralugu. Assa kusanartorujummik tunioraatipallaleraluarpoq, Niklas Johansen aamma Brian Bernhardsen. Suu, arsaq isimmeriavinnissaanut inissinnersiuallalaalaaramiuk. Periarfissarujussuugaluarpoq aatsaaginnaq Nagdlunguamit takkuttoq. Tassa Nagdlunguup uani unamminermi pointit pingasut pisariaqartivissoraluarpai semifinalimut ingerlaqqinnissanut eqqarsaatigissaguniuk. Aammalu unammineq naligiiffioqimmat arlaannik pisoqariaannaammat ima B-67 ajugaassagaluarpat unnummut Nattoralik aamma IT-79 unammineranni taakkunani ajugaasut ingerlaqqinniartussaassapput. Aap. Ila. Taamaallaat IT-79 målinik arlalinnik immaqa ajugaasinnaassaguni ingerlaqqissinnaanissamut. Suu, målit kisinneqartariaqassapput. Aap. Taanna periarfissaq takkutissappat. Kisianni oqartoqanngilaq Nagdlunguakkut ajorsarpasalereertut suli periarfissarujussuaq, minutsit amerlasoorujuit suli periarfissarivaat. Taamatut pisoqaratarsinnaaneraana uanga eqqaalaaginnariga. Sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Muminnermi malunnarpoq Lars-Erik Reimer tusialaartoq, Nagdlunguarmiut nummer 5-imik kiatilittaat. Kisianni inuttaatut oqarnera malillugu pissaqqikkuninnguaq ippigiunnaarumaarpaa. Dommerip nikorfaffiata nalaaninngaanniit arsaq aallartinneqassaaq. Kaali Lund Mathiussen. Pisariaqanngitsumik isimmanni ilioraluarpoq. Aajuna arriillisinnerit takussavarput. Arsap annaanerata kingorna una pisoq aajuna tarrisimatsiarpoq. Suu. Kisianni naalleramiuk. Ingerlaannaq aappaluttumik nittaavigineqarnermik taanna kinguneqarsimasinnaagaluarpoq. Suu. Aamma dommeri tamarmik ariitsinnguatsiaramikku arsaq allameqqissaa inissisimagaanni. Arsarneq sukkaqigami, suu, illuatungaani tagiapallattoqartariaqartarami sukkasoorujussuarmik arsaq. Siumut utimullu ingerlasaqattaapallattarami. Ari Hermann. Målit uniulaarlugit. Nagdlunguaq aallaqqaataani Kaali Lund Mathiussen, Lars Erik Reimer, Brian Bernhardsen, Bernhardsen. Ajunngivissami. Arsaq anisimavoq. Ajunngivissaminik aasiit Paviani takutitsileraluarpoq, arsaleqallaqqaqaaq aamma sukkalluni. Arsaq. Arsaatimi aluinik tangiallattaalaaginnarlugu ingerlattaqattaaleraangamiuk nuannuittarpoq isigalugu. Aamma paarsisuusunik naatsorsoruminaattorujussuugami qanoq ilioriarniarnersoq. Salloqittaariaatsit, arsamik ingerlatseriaatsit. Arlalipparujussuit atorsinnaasaramigit. Powerplay B-67 maannakkut atoqqilerpaa. Malik Jamari isersimatinneqarpoq. Imatut B-67-ikkut nukingerujussuanngillat, aamma paasinarpoq imaat naligiinnarneq imaattorallaramikku, naammagiinnarallaramikku uani unamminermi. Taamaalillutik aamma arsarneq aqorujoorlugu taamannak piffissaq ingerlatinniarsararujoorpaat imatut målinik ima siunertaqarujussuanngikkaluarlutik. Målernissamut siunertaqarujussuanngikkaluarlutik. Tassa Nagdlunguup naligiinnarneq suli periarfissaqalaassutigisinnaavaa, apeqqutaalluinnartussaallunili nattoralik IT-79-ilu unammilerunik qanoq inissikkumaarnersoq unamminerup naammassinerani. Roger Bernhardsen. Carl Peter Street. Aamma ajunngivissumik Roger Bernhardsen måleriaraluartoq, målilluunniarpoq. Roger. Nuka Brianniuvoq. Aap. Aatsaannguaq muminnermi imaattoq Brian Bernhardsen aperilaarakku angajorineraa nukarinerarpaa. Aap. Tamarmik arsallaqqeqaat. Assut. Aamma sukkallutillu arsalerillaqqeqigami. Minutsit tallimat sinnerlugit ingerlareerput, suli tamarmik ataaseqaqqallutik naligiipput, immaqa aana isertitsiarnissamut periarfissaq. Aamma toqaraluarpaat. Malik Jamari, arsamik Patrick Frederiksenimut tunniussivoq. Taanna Roger Bernhardsenip siulliulluinnarpaa. Sinaatungaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Malunnartumik arsartuusut dommerit aamma sunniiniarsaripallattarput. Suu. Arsaq nalorninalaallakkaangat kikkut aallartitsiussanersut imaluunniit frisparkiussanersut. Tassa sukataarnerup piani pissutsit takkut. Uu, assa. Kaak. Assa, ingasak. Kaali Lund Mathiussen. Soorluuna aamma taanna iliuuserisaq aatsaaginnaq misilereersimagaat. Suu, tassa piareersartoq. Aajuna. Qutsiakkut Lars-Erik Reimer tunniussaa. Ajunngivissumik imminnut tunioraatsipallariarlutik. Malik Jamari periataallaqqeqaaq. Suu. Sakkortoorujussuarmik iserteriagaq angumeqqarpaa. Nateq allarterneqalaarallassaaq. Immaqa muminnerup nalaani imertut ilaata kuserfigisimannguttuagaa paarlatsissamaat eqqannguanniittoq taanna allarterneqalaarallassaaq. Ullumikkut unamminissat uku unammisut B-67 Nagdlunguarlu naammassippata tulliullutik unammissapput nalunaaqutaq sisamanut I-69 Ilulissaninngaanneersoq aamma Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq. Nalunaaqutaq arfinermut unammissapput IT-79 Nuummeersoq, kisianni Nattoralik Paamiuneersoq. Taava arfineq-pingasunut kingulliullutik unammissapput K-33 Qaqortuminngaanneersoq aamma Kussak 45 Qasigiannguaninngaanneersoq. Pointigut imatut inissipput. Uani puljemi B-67 siuartuuvoq arfinilinnik pointeqarluni. Nagdlunguaq tullersortaagallarpoq pingasunik pointinnalluni. IT-79-imut ajugaanerup kinguneranik Nattoralik pingajuuvoq aamma pingasunik pointeqarluni. Målitigulli nikingassutaasut apeqqutaallutik nummer 3-tut inissisimagallarlutik. IT-79 tassani puljemi maannakkut nummer 4-aagallarpoq. Sakkukippallaalaannguatsiarunaraluarpoq una. Arit. Attorujussuarnanga. Ta, ta. Uani una sukataarnerup pianik imminnut. Imminnut ajattaallutillu. Unammersuarput. Suu. Timikkuinnaanngitsoq oqaatsitigut aamma. Suu. Tassa arsanik tigumminngitsut nakkutiginerani dommerit pingajuat sinaatungaani aajuna Malik Hamarip ajassinera. Soorlu immaqa takuneqarsimasuuppat dommerininngaanniit mianersoqqussutinnguanik nittaavigineqarsinnaagunaraluartut taakkua. Aamma Larseri taamatut. Aap. Tassa uani arsamik tigummisuusut malittaaqqissaarnissaanut suliaqarneranni dommeriusut sinaatungaaniit nakkutilliisoq aamma siggarsinnaatitaavoq. Suu. Tassa imaappoq arsamik tigumminngitsut arlaannik eqqunngitsuliortut taassuma aamma maluginiagassarilersinnaavai. Suu. Aalajangiisinnaatitaavoq aamma taanna pingajuusoq dommeri. Brian Bernhardsen. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa arsaq. Tummatsiarsinnarlugu aajuna arriisinnagu takussavarput. Tummalaariarlugu taava kimmimminik. Tassa taama sukkatigaluni ingerlalluni arsalerisinnaasoq. Tupinnaq. Tupinnaq. Taamaasinera februarimi Ilulissani KNI Cuppertoqarnerani takuarput. Iluatsittumik aamma sukkasuumik arsaq ingerlallugu. Asseeriartup niui akulloqqullugit taamaasillugu qaangeraa Ilulissani takuarput. Nagdlunguup arsartumi taarsilaarallarpai. Minutsit sukkat. Assut. Minutsit 13-iuinnaapput. Unamminerup naammassinissaanut. Kaali Lund Mathiussen. Tassa arsap tigumminerani arsamik tigumminngitsut nikerartarnissaat eqqumaffigisassat ilagivaat. Suu. B-67 assersuinermini inissisimalluarami. Carl Peter Street. Tassa taanna nikerarunnaamineq taama. Suu. Kinguneqarpoq. Philip Holmip isertingajalluinnagaa nanginnavillugu Nagdlunguarmiunit isertinneqarpoq taamaasillunilu B-67. Aajuna Philipip iluatsingajalluinnagaa taava arsap angumeeriarnerani. Ilummut nangittuuinnaramiuk Roar Bernhardsenip. Tassa Philippi eqqaallattaariikkatsitut takunngilaalersoreerlutigu aana. Aamma isertitseqqippoq. Philip Holmene. Tassa Philippip isertitani siulleq isertikkaangamiuk unitsitassaagunnaartartoq kampini siuliini toqoraarnikuuartoq. Team timeout Nagdlunguarmiuni piumasarineqarpoq. Tamakkuun pinnga nassataqeqqilaalissuarput, inuttarput ungasilliallalaaratsigu chancemik pilersitsipput, taakku eqqartoqattaarpagut. Qaninnavissuarput, minutsit ikapput, chanceliornigut ikapput, ajugaanissitsinnut naammarujussuarput, kisianni allornera ataasiakkaassavagut, inuttarput qanilleqqeqattaalissuarput, saavanilu tunniuteriarlugu aallartarnerit amigaatigivakka, kiisalu inummut unammillivinnerit ikannerusariaqarput. Tunioraanni ajunngilaq, kisianni tunniuteriarlugu qummimut ammasumut ingerlanerit, dybdeløbit allallu ilungersornartuupput, kisianni ajugaaniarutta tassuunaartariaqarpugut. Ila upperalugu. Tassa taanna minutsit kingulliit malunnarsillattaasoq B-67 taarsinermi ungasinneqaallakkuni arsallaqqissorpassuarnik iligiit iluani peqaramik, taamaattumik taanna Niels Thomsenip iluarsiallaqquaa. Suu, aamma ilisarnartorujussuuvoq ersarittorujussuarmik oqalukkami imaat Niels Thomsen. Aammami tassa isertitseriarnissaanut periarfissat. Ima B-67 unioqqutitsillutik kisinneqartunik piliaasa aappassaat massakkumut. Frispark. Narseriup frisparki isertereernikuuaa, massakkut aamma tigusussanngortuppaa. Lars-Erik Reimer, N-48-mi anføreriusoq. Siulleq asseriarneq iluatsippallaarnikuunngimmat takussavarput una iluatsinnerusumik allersinnaaneraat. Artoqartanneqarpoq sinaatungaaninngaanniit. Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Illuatungaanoortussaagunaraluarpoq. Brian Bernhardsenip kingulliulluni arsaq attorunaraluarpaa. Suu. Aatsaaginnaq. Minutsit 11 sekundillu 32 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. B-67 pingasoraarlutik siuaqqasut, Nagdlunguaq pointinik pingasunik ima pisariaqartitsivissortut ataaseraqqallutik kinguaqqasut. Nå. Nissuni Frederik Funkip. Suu. Kivippallaaramiuk, taamaattumik B-67-ip unioqqutitsinerisa pingajuat mumereernermi pivoq. Lars Eringaasiit. Aamma måli toqarluaraluarpaa aasiit. Sisamaat. Sisamaat. Aammalu Carsten Møller Andersen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Arsaq periarlugu kingusinaarfigiallakkamiuk. Imatut naalleriarnertut isikkoqanngikkaluarpoq. Soo. Immaqa mianersoqqussut sakkortuallaaluatsialaarluni. Uu, assa. Niklas Johansenip sakkortungaatsiartorsuarmik måleriaraluarpoq. Qanormita una aggiserneqassaaq. Takkaak tamaviaarsuarput tamarmik minutsit 10 sinnilaarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aammalu målit napasuat eqquinnarlugu René Eriksen Petersen isertitseriaraluarpoq. Aajuna. B-67 maannakkut periarfissarsiorpoq. Ari Hermann. Nick Reimer isertitseriarnissaanut periarfissiisumik tunniussigalluinnaqqissaarpoq. Arsaq B-67-ermiut siulliuffigillattaalerpaat. Suu. Nukariit marlulissat tamarmik normu 5-imik kiateqarput. Naluara isumaqatigiissutaasimassanersoq. Qaamasakkut malillugit aappaa normu 7-aallattaasaraluarami. Suu, Nikkiila. Aap. Ari Hermann periarfissarsiorpoq. Arsaq Nagdlunguarmiunit anisinneqarsimasoq Joshua Poulsen tikkuarpoq. Minutsit qulingiluat sekundillu 20 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Unammineq pisoqarfioqisoq. Suu, assut. Arsalerillaqqissorpassuarnik takuffiusoq. Ingerlavoq. Iliuutsit alutornartut. Kaali Lund Mathiussen centimeterialunnguit amigaatigilaarpaa tunniussaarnissamut aana isertitseriarnissamut periarfissaq. Suli periarfissaqarput. Nick. Tassalu. Reimer. Nick Reimer isertitsivoq. B-67 sisamaraartillugu. Taamaasilluni semifinalimut angunniarneq Nagdlunguamut ajornakusoortorujussuanngorpoq. Una isertinnerani. Sakkortoorujussuanngitsunik iserteriaraluarpaa målmandip ima tigunngitsooramiuk arsaq. Soorluuna Nagdlunguarmiunut ajornakusoorsiartuinnarniarpasittoq aamma B-67-ikkut arsarnerlunngeqigamik imaat Arsarneq aqoqattaaramikku, powerplayimi aamma powerplay atorlugu piffissaq ingerlatinniaqattaaramikku aamma taanna iluatsillugu ingerlagami. Tassani aamma eqqaasinnaavarput muminnissaq sioqqullugu team timeouternermi B-67-ermiut eqqartorpaat. Puullaaqqivallaalersoqattaarneq taanna tatakkunikku arsarneq ateqqilluarsinnaallugu. Suu. Taannalu iluatsittutut isikkoqarpoq. Nick Reimer maannakkut periarfissarsiorpoq. Kent Jeremiassenip Ari Hermannimut tunniutereeraa. Aana isertitsaarnersoq. Periarfissarujussuaq. Tassa periarfissat taama annertutigisut arlalipparujussuit Nagdlunguup uani unamminermi aqqusaaqattaarpai. Suu. Tassalu apuunniarnera taamaallaat taanna amigaatigilaaqattaaginnarlugu. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Kinamita uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqagaasinnaassava. Tamarmik iligiittut suleqatigiinneq sakkuigamikku imatut immikkuullarissuuneq tikkuaanissaq suli ajornakusoorpoq. Suu. B-67 siuaqqagami ulapippallaarnaveersaaginnarsinnaavoq. Aanalu Ari Hermann isertitsinissamut periarfissarsivoq. Assa Ari Hermann. Roar Bernhardsenip tamanna angumereerpaa. Arsalerillaqqittariassuusoq takuara. Inuit qassersuit qaangeraluarnerpai Ari målmand ilanngullugu. Minutsit arfineq-marluk, sekundillu 15-it amigaataagannalersut. Målit pingasut anguniassallugit ajornakusoortorujussuuvoq. Suu, aamma, Nagdlunguamut. Suu, aamma B-67 massakkut aqutsillualerpagami unamminermi imaat arsaq paarillaqqinnermut iligiittut suleqatigiillutik. Frederik Funk isertitseriarsinnaavoq. Qeqqanut tunniuteriaannannguatsiarunaramiuk. Nukannguaq Petersen Nagdlunguarmiunit maannakkut isersimatinneqarpoq. Niklas Johansen. Tassa Nagdlunguarmiut massakkut malunnartumik immaqa qasuleriartarnermi kinguneqartumik ima iluatsitaarinerat annikillisorujussuanngoqqavoq. Philip Palmene. Tassa una unammineq naammassippat tulliuttoq tassaavoq I-69 aamma Aqissiaq. Aqissiaq tassa. Uani takunngitsooratigu susoqarnersoq soorlu seeqqummigut. Takanna Nukannguaq Petersen anniartupiloorujussuuvoq. Aajuna arriillisinnera takussaannarsuarput aajuna. Taanna, naa, uneriarnerminiuna. Suu. Imaattoq. Immaqa seeqquminik sangusoornermigut ujallumigut annerujussuannguatsiartoq. Suu. Ajornerusumik pisoqannginniartussaq. Aamma takanna B-67-ip sungiusaasui ikiuukkiartorluni aamma oqaloqatigivaa. Taama anniartigisoq aamma nuunniarneri mianersorfiungaatsiartarput aana mianersuuteqqeqqissaarlugu. Suu. Akiutinut ikisippaat. Tassa aamma malittarisassat imaakkamik passuttariaqalertoqarpat anniseqqaarlugu taanna passunneqartussaagami. Eqqaamaqqissaanngilara kikkut arsamik tigummisuunerisa nalaani arsarneq unitsikkallarneqarnersoq. Soorlumi B-67-ikkut arsaqannguatsiartut. Taamalu dommerip arsaq natermut nakkaaginnarlugu aallartittussaassallugu. Minutsit arfinillit sekundillu 18 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Dommerkast. Tassa timersortartorpalaartumik arsaq tunniunneqarpoq Nagdlunguarmiunit. Aamma Brian Bernhardsen balanceerulluni arsamik angumersinngitsooqqalaarpoq, orluffiata nalaa allarterneqalaarallassaaq. Tassa apeqqutaaginnaleqqavoq puljip aappaani kikkut nummer to-nngorumaarnissut, taakkuussammata B-67-ip semifinalimi arfininngorpat pisussami unammisassai. Tassa puljini Tassa sakkortuallaamik isiginnaartarfiit tungaanut sakanneqarami Philip Holmeni. Takanna. Ima Niklas Johansen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aina. Takutitsivigineqarpoq. Aporlunilu. Suu. Apungaatsiarpasikkami. Qujanartumik nikueqqippoq, ajorpasinngilaq. Aamma taakku utoqqatserfigiartorpaa. Suu. Aamma imaanna unitsitassaannginnami. Suu. Philip Holmene. Tassa pisut immaqa sakkortuutut isikkoqaraluartut ajoqusernermik kinguneqannginnissaannit iliuuserissallugu pingaarutilerujussuaq tassaavoq ajoqusarsinnaanissaq pitsaaliorniarlugu sungiusartarneq. Suu. Timip nukii assigiinngitsut, seeqqut, singerneq, allallu nukiit nukittorsartuarnissaa pisariaqarpoq. Taamatut sakkortuutut isikkoqaraluartunik ajoquserani aningiisoqarsinnaaniassappat. Suu. Kisianni aamma qujanartumik tamanna takussaangaatsialernikuuvoq. Nukkassartarfiit atorluarneqangaatsiartarput. Niklas Johansen. Ajattaammat B-67 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Minutsit arfiniliunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Nå. Arsap siulliuniuffiginerani saarmitsinnerup kingorna Lars-Erik Reimer natermut aporami. Ilaa frisparkiusimassaaq. Una pulja sakkortunerusutut isikkoqarmat uani puljaminngaanniit semifinalimut anguttut iluara finalimut angunnissaanut periarfissagissaartutut oqaatigineqarsinnaanersoq, soorunami semifinali allaajuaannarpoq kisianni. Suu. Uani puljami iligiit peqataasut sakkortugamik. Taamaattumik soorlu una unammineq naligiiffiusorujussuarmik ingerlavoq. Suu. Ippassarlu aamma Nagdlunguup IT-79-illu unamminerat naligiiffiusorujussuulluni. Apeqqutigillualaarumaarparput IT-79. Nattoralimmut ullumi ajugaassagaluarutta qanoq. inissisimasoqalerumaarnersoq målit. Målinngooq pingasut ima minnerpaamik IT-79 ajugaasariaqarpoq semifinalimut ingerlaqqinniassagut. Tassa kvartfinalipajaajuvoq. Aa, unammineq taamatut oqarsinnaavugut. Unnugu pisussaq. Suu. Nattoraliupput aamma IT-79 unamminissaat. Tassa IT-79 ajugaassaguni minnerpaamik +3 pisariaqartippaa. Minutsit sisamat sekundillu 55 amigaataannalersut B-67 suli sisamaraarluni siuaqqavoq, Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut ataaseraqqallutik kinguaqqasut. Tassa Nagdlunguup uani unamminermi pointit pingasut pissarsiarissallugu pisariaqartivissornikuuai. Massakkullu taanna ajornakusooreriartoraluttuartoq takuarput. Aamma taakkununnga uggornanngitsoornavianngilaq unamminermi siullermi siuaqqareernikuullutik unamminerup naammassiartornerani Nattoralimmit angutillutik ajorsarnertik immaqa semifinalimut angutinngitsoorutaattut. Suu. Taanna immaqa taaneqarsinnaavoq. Suu. Imaluunniit naligiinnarsimasuugut tassani unamminermi tassani pointinik annaasaqarneq. Suu. Akisuvoq Nagdlunguamut. Aamma unamminerup immikkoortuani siullermi Nattoralimmoornerminni målinik marlunnik siuaqqanikuugaluarami taanna assorujuk uggornanaannguatsiarpaat. Tassa Nagdlunguaq arsartunik pikkorissunik siornatigut peqataasartunik futsalimi ukioq manna pissartanngorniunnerit naggataarneqarneranni amigaateqarpoq, eqqaallattaareerparput Markus Jensen pingaarutilinnik pisassaqarluni unammersuarnermi peqataasinnaanngitsoq. Kiisalu aamma ukioq februarimi KNI Cup Ilulissani pimmat arsarluaqattaartoq Mikki Brønlund. Taanna aamma iligiinni sunniutilittut inissisimasarmat amigaatigineqartut ilagivaat. Taamaakkaluartoq uku ilii sukataarluaqaat. Unalu tunniunnersuuersanneqarmat. Suu. Isertitsinissamut periarfissarsileraluarneq qatanngiinnarpoq. Lars-Erik Reimer. Aamma tunniuteriakkani iluatsinnagu. Ari Hermann. Bo Bernhardsen periarfissarsiorpoq. Taanna frisparkitut isikkoqanngikkaluarpoq. Suu, unaana pinerunnguatsiaraa isiginnaartarfiup tungaanut ulorianarsinnaasanik sakattaattoqarmat. Tallimassaa B-67. Unioqqutitsinermik kisinneqartunik iliuuseqarpoq. Ari Hermann iserteriarsinnaavaa. Bo Bernhardsenip tamanna angumerivaa. Minutsit pingasut sekundillu 21 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Uani unamminermi Nagdlunguaq siulliulluni isertitsivoq. Frisparkimik toqqaannartumik isertitseriarnermi Lars-Erik Reimer isertitsisuulluni. Taavalu straffertitsisoqarnerata kinguneranik marluliaqataa Nick Reimer 1-1-imut naligiilersitsilluni. Patrick Frederiksen, qanormita. Tamanna Aputsiaq Petersenip asserluarpaa. Minutsit pingasut. Team timeout. B-67-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Hey, hey. Tag lige en dyb indånding, drenge. Vi fører 4-1. Der er ingen grund til, at vi stresser sådan. Vi spiller det her hurtige bold hele tiden frem og tilbage. Det bliver alt for uorganiseret. Der er ingen grund til, at vi stresser ned og tager hjørnerne eller indsparkene. Få noget god tid, få noget luft i lungerne, ikke også? Spil den rundt. Hvis det er, de presser højt, så tag Hermeri med. Så kører vi lidt overtal på dem, ikke også? Vi behøver ikke at stresse. Hey, overtal lidt så. Næste kontra, eller? Prøv nu lige, når vi kommer op omkring målet, sparkefinte. Ja. De ligger sig ned, enten forsvar eller målmand. De ligger sig ned alle sammen. Kom nu, gør det lidt nemmere. Til første gang. Ila, periarfissaaneruvoq. Og ingen frispark, ikke også? Bare op og markere, stille og roligt. Frispark, det er nok, nok, nok. Ha? Aftale på. Tassami siuaqqassuaramik unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut sivisuinnartoq ulapippallaarneruersaarnissaat Timo Holmip B-67-ip sungiusaasuata piumasarivaa. Minutsit pingasut amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Assut Nagdlunguaq inissinniunnermi sorlermi unammisuussanersoq aatsaat paasinarsissaaq unamminerup naammassippata tassa puljani nummer 3-tut 4-tullu inissittut imminnut aqagu arfininngorpat unammisussaapput, aqagu arsanngilleqartussaapput. Taava taakkua puljani nummer 3-tut 4-tullu inissittut unammisaqattaareerpata kikkut nummer 7-nngorniutissanersut, nummer 5-nngorniutissanersullu aatsaat inissinneqartussaavoq. Tassa B-67-ip semifinali anguaa. Apeqqutaaginnarpoq kikkut unammiumaarneraat. Aputsiaq Gabrielsen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Tassa eqqaasinnaavarput B-67 uniaqqutillugit kisinneqartut tallimassaat piliareernikuuaat, Nagdlunguup ataasiinnaq massakkumut uniaqqutitalik allaqqasut piliareersimallugit. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq Brian Bernhardsen. Lars-Erik Reimer arsaq nangeriaannavissallugu. Suu. Piukkuuttaruttortoq. Aputsiaq niaqornissimmat illianertalilaarpaa. Arsamik niaqormeeriarnermi timi atorlugu siulliuniuttoqartillugu Patrick Frederiksen. Ajugaasuukkajup timimiunut nukittoorujussuugami. Suu. Nummer 6-imik kiatilik B-67-iminngaanneersoq. René Eriksen Petersen. Uani unamminermi Philip Holmeni takorujussuanngilarput kisianni sukaallassimaarnera minutsit marlussuit iligiinnut nalilerujussuit Philip Holmeni piliarivai. Suu, marluk tassami oqaannaraanni marloraartitsivoq. Marloraannguatsiarpoq eqqaamasakka malillugu. Taamaattumik. Suu, isertitaa siulleq taanna nangiinnarlugu Nagdlunguarmiuninngaanniit isertinneqarami kisianni Philip tassani isertitsisuisut allanneqannguatsiarpoq. Powerplay B-67-ermiunit isilinneqarpoq. Aamma. Isernermini isertitsissutaasumik tunniussingajalluinnartoqqissaarpoq Philip Holmeni. Anisimammersulaaruarpoq. Minutsi ataaseq taamaallaat amigaataavoq. Tassa B-67 uani unamminermi ajugaasuusussanngorpoq. Tassalu inissinniunnerit uiminnanniunnerunngitsut Nagdlunguup ukioq manna naammaginnartariaqarpai. Tassalu René Eriksen Petersen maannakkut isertitsivoq. Lars Eriu annaakkaluaraa ilaata pruama qanormaa Bernhardsenip isertittooramiuk. Sekundit 45 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. B-67 suli ajorsartinneqarani. Unamminerit pingasut naammassisussanngorpai. Tassa una B-67-ip nukittaqutiginermat imaat iligiittut ataatsigut suleqatigiinneq. Imatut ataasiakkaarlutik imaat arsaattut ataasiakkaatut ingerlaniarsarinngikkaluarlutik iligiittut suleqatigiinneq assut agguataarlugu imaat iluatsitaartaramikku. Taanna nukittaqutigisorujussuuaa. Carl Peter Stritch periarfissarsiorpoq. B-67 arsarluaqattaaqimmat pissartanngussangatsitatut suaarutigisinnaanernarparput. Periarfissagissaarput. Suu. 2019-imi. Tassa straffe. Straffiusussaavoq. Suu. Arfernat. Aajuna. Tassa aamma sakkortuallaamik. Aamma taanna. Suu. Isiginnaartut akornannut orlutillugu taamatut sakassineq. 9 meterip nalaaniit straffertitsinermik kinguneqartussaavoq. Målimiittuusup arsaq meterinik tallimanik ungasitsigalugu nikorfasinnaavoq. Maanna isersimatinneqarpoq B-67-ermiuni Brian Rosenkleist. Tassalu Lars-Erik Reimer isertitsivoq. Uani unamminermi aappanissaa isertitsilluni, Nagdlunguup isertitaasa aappaat isertippaa. Sekundit. 12. Sekundit arfineq-pingasuinnanngorput. Kina unamminermi arsarluarnerpaat toqqagaassanerpa? Tassalu B-67 ajugaavoq. Tallimaraarluni. Nagdlunguaq marloraartoq. Tassa taamaalilluni Nagdlunguup semifinalimut angunniarnissaa ajornakusoortutut inissippoq. Imaluunniit periarfissaaruppoq. Periarfissaaruppoq, ja. Imminnut qujaffigereerpata uani unamminermi arsarluarnerpaat peqqarneqarnera tusaalaariarlutigu malinnaanerput kipisikkallalaassavarput I-69-ip aamma Aqissiap unamminerat aallartileriarpat. Maanna Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmiit malinnaanerput nangikkumaaratsigu. Avataareerikkut nalunaarutigineqalerpoq kina arsarluarnerpaatut toqqarneqarsimanersoq. B-67-ip målimiittua Malik Hamari uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq, aamma Nagdlunguaq periarfissarsilluaqattaartorujussuugami målinik paarsilluarami. Suu. Taamaasilluta uani unamminermi malinnaanerput naammassivarput B-67 tassa semifinalimut angunnerminik naqissusiivoq. Nagdlunguaq normu femminngorniutissanersoq, normu syvinngorniutissanersorluunniit arfininngorpat unamminerat naammassippata nalunarunnaarumaarpoq. Maanngaanniit nipangerallarpugut tulliuttut nalunaaqutaq sisamanut aallartittussat sioqqutilaarlugit malinnaanerput nangikkumaarparput. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.